بسم الله الرحمن الرحيم. 109-нчюсю. Бисмиллагь. لا تطالب ربك بتأخر مطلبك، بتأخر مطلبك، ولكن طالب نفسك بتأخر أدبك, дей. Бу аз сёзлер булан. Сен Аллагьдан талап этме деп айта. Сен талап этеген затлар артгъа тюшюп тура деп. Алаймы, сен Аллагьдан талап этесен, болмай тура. Сен айтагъан затлар, сен алма сюеген аппаратуралар гелмей тура. Алма сюеген машин болмай тура. Тилейсен Аллагьгъа, къатын сюемен, къысырсан, болмайсан. Нече тюрлю масъала, къарама, къысырда къарама тарыкъ тюгюл башгъа. Нече тюрлю масъала бола яшавда. Болмай турасан. Яхшы. Сен Аллагьгъа неге артгъа салынып тура? Мен неге магъа болмай тура, бар халкъгъа бола деп Аллагьдан талап этме ону сен, дей. ولكن طالب نفسك, сен оьз-оьзюнге айт. Неге эдебим, мен эдебим, эдепсизлигим бардыр деп айт, дей, оьз-оьзюнге. Не эдепсизлик бола? Къарайсыз. إذا دعوت ربك, сен Аллагьгъа дуа этсенг, وطلبت منه شيئا من الأشياء, бир затны талап этсенг, ولم تظهر لك الإجابة, сен къарайсан, жавап ёкъ. Къысыр кюйдесен, яда ишлеринг алгъа бармайгъан кюйдесен. فلا تطالبه, Аллагьгъа сен зат этме, дей. Я мен дуа этемен чи Аллагьгъа, неге жавап бермейсен деп, Аллагьгъа придираться этме, дей. Нечик айта къумукъча? Орусча тюгюл, къумукъча. Ант, арз этме деген зат башгъа. Мунда да илинме Аллагьгъа. وتسيء الظن به, Аллагьны гьакъындан яман ойлашма, дей. بسبب تأخر مطلبك, сен айтагъан зат болмай тура деп айтып. Аллагьны гьакъындан яман ойлашма, дей. Нечик ойлашма? Аллагь, менден айыбы ёкъму экен Аллагьны? Бар чы, Аллагь, башгъа затлар ойлашма Аллагьны гьакъындан. Аллагь магъа къарамай деп ойлашма. Неге? أي ما طلبته منه فإنه لا يسأل عما يفعل. Аллагьу Таала не сюйсе эте. Сен Аллагьгъа неге этмединг, неге этдинг деп, Аллагь сагъа борчлуму жавап бермеге? Аллагьгъа сорав ёкъ. Аллагь сюйген затны эте. Аллагь иблисни яратмай къойгъанмысан, ярамай эди деп айтып боламысан Аллагьгъа? Аллагь оьзю биле. Шайтанны яратгъан. Нафсы яман дей, Аллагьу Таала айта. Инсанны нафсы яман дей. Я шу нафсыны магъа болмай къалгъан буса ярамай эдими? Ругьум булан таза кюйде тургъан бусам деп. Гьава, адамны къаркъарасында шагьваты бар. Я шагьватны этмей къойгъан буса ярамай эдими? Ихтиярынг ёкъ. О сени ишинг тюгюл. Аллагьгъа соралмай, неге этдинг деп. Неге эртен намаз эки, неге тюш намаз дёрт? Сорама ихтиярынг ёкъ. Аллагь сюйдю шо кюйде болмакъны. Къара. ولكن طالب نفسك, сен нафсингден талап эт. واعترض عليها, нафсинге айт. بسبب تأخر أدبك, сени яман эдебинг бардыр. Аллагьгъа тюз кюйде тилемейсендир. Яда бир-бир гюнагьларынг бардыр. О саялы Аллагь сагъа жавап бермейдир деп, гёремисен, оьзюнгню сындыр, дей. فلو تقدم الأدب لما تأخر المطلب. Эгер эдебинг алда болгъан буса, эдеп этген бусанг, Аллагьгъа дуа этгинче, сен талап этеген зат артгъа тюшмес эди, дей. Не эдепдир дагъы? Гьали сиз оьзюгюз ойлашажакъсыз, не эдепдир дагъы? Эдеп, тап-таза турма тарыкъ эдим, гюнагь этмей турма тарыкъ эдим, ана, гьана, палан вакъти палан къызгъа къарап къойгъан эдим, палан ерде гишини артындан сёйлеп къойгъан эдим, гьа, шо саялы мени дуама жавап бермей деп ойлашажакъсыз тюгюлмю? Эдепсизлик не зат бола Аллагьгъа бакъгъан якъда? Аллагьгъа бакъгъан якъда. عدم طلب الإجابة. Субгьаналлагь, биз сиз ойлашмайгъан затны айта бу ерде вообще. Сен этген дуанга жавап бермекни талап этме, дей. Къара, вообще башгъа затны айта. Этген дуанга жавап берсин деп этесен чи дуангны сен. Жавап берсин деп этмеймисен? Шо указаниянг бар чы, Аллагь жавап берсин дуанга деп. Шо сени эдепсизлигинг, дей. Жавап берме тарыкъмы, тюгюлмю, ону Аллагьгъа къой, дей. Сен, как Аллагьны къулу болуп, сен дуа эт. Сен, Аллагь, шу мени ишим этемен, Аллагь. Жавап бермек сени къолунгда дагъы, сени ихтиярынгда дагъы, Аллагь, деп, муна шолай дуа эт, дей. Гёрдюнг, не затгъа тартды бу? فإن الطالب إنما يقصد بدعائه. Гертиден де, талап этеген адам, дуа этегенде не зат къаст эте? إظهار العبودية. Аллагьгъа, мен сени къулунгман чы, Аллагь, сагъа тилеймен мен деп тилемеклигинг бар. فقط. ومنه عدم رؤية الاستحقاق لما تطلب. Дуа тилейген заманда да сени юрегингде, Аллагь, мен чи тийишли тюгюлмен дуама жавап бермеге деп, шолай дуа этме тарыкъсан, дей. Дуама жавап берме де тийишли тюгюлмен, Аллагь. Но, Аллагь, сагъа тилеймен де, муна шу дуагъа къара. فإن رؤية الاستحقاق, сен дуанга жавап берилме тарыкъмагъа деп ойлашамысан сен, дей. توجب إدلالك عليه, ай, сен Аллагьгъа бир затны обязывать этгенде йимик боласан, дей. والواجب, сени борчунг Аллагьны алдында сынмакъ деп айта. Муна. Субгьаналлагь. ثم أشار المصنف إلى كمال الأدب الذي يكون به العبد في غاية الاستقامة. Сонг бу гелеген сёзлерде, бу китапны язгъан адам, Аллагь рагьмат этгир, илмусу булан бизге пайда бергир, дагъы да кюйде камил къайдасын англатды, эдепни камил болагъан къайдасын гелеген гьикматда. والحمد لله رب العالمين. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.